hk'aw ve le. Maˇ te puiˉ jaˇ ve Laˇ huˍ ma. Ngaˬ awˬ chawˇ iˉ taˇ maˇ te puiˉ jaˇ ve le. Chi awˬ paˍ yaˇ g'a hpawˇ laˬ ve. Chi awˬ saˍ laˍ yawˇ laˇ hk'a-oˬ ve. Naˬ oˇ te la hpehꞈ ve le, ve hpehꞈ hk'aw yaw leh shawˍ meh yawˇ geh, nawˬ ve chaw, nawˬ ve puˍ cawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'ai naˬ saˍ laˍ kaꞈ hpehꞈ ve le. K'oˆ a te k'ai laˇ sheˍ le, a puiˉ ve k'oˆ laˇ mehˍ. K'oˆ a te k'ai chehˇ laˇ sheˍ. Hawˉ hk'aˆ paˍ nuˇ chaw, hawˉ hk'aˆ paˍ nuˇ chaw shawˍ laˬ laˇ sheˍ te a ca nyi cha geh, a shawˉ pawehˇ. gaˇ ve le. Yaꞈ nyi ha pa suhˉ nyiˇ nyi, January ha pa 2023 hk'awꞈ gaˬ ve yoˬ le.